Үтүө күнүнэн күндү көрөөччүлэрбит. Бүгүҥҥү биһиги биэриибит өбүгэлэрбит олорон ааспыт ытык-мааны дьиэлэригэр балаҕаҥҥа ананар. Бу мин кэннибэр көстөр аныгылыы тутуулаах балаҕан биһиги дьахталлартан биир бастакы драматург, оҕо суруйааччыта, биир дойдулаахпыт Мария Петровна Абутова Эверстова тиэргэнигэр турар. Ыаллар дорооболорун! Биһи бүгүн бу балаҕан туһунан уста сылдьабыт. Эһиэхэ ыалдьыттыы кэллибит. Бу биһиги бүгүн бу Эверстовтар, Яковлевтар дьиэ кэргэттэригэр кэллибит. Уонна бу саха балаҕанын биһиги Тулагыбыт нэһилиэгэр хайдах туталлар эбит, билигин аныгылыы сорохтор туталлар, сорохтор уже былыргыны, былыргылыыны үтүктэ сатыыллар да, өлүм буолбут буоллун диэн. Ол иһин билигин бу биһи норуоппутугар бэйэбит дьоммутугар билиһиннэрээрибит, эһиэхэ ыалдьыттыы кэллибит. Ону Мария, Мария Ксенофонтовна эһиги эһигиттэн ыйытыахпын баҕарабын. Бу туох сыллаах, соруктаах тутуллубут балаҕаный? Бу балаҕаныттан биһи ийэбитигэр Мария Петровна Бутовеверстваны анаан туппуппут. Кини Саха иһин суруйааччыларын союһун чилиэнэ этэ. Сахаттан бастакы драматург, дьахтар драматург, уонна ону таһынан оҕо уһуйааччыта, уонна үөрэх кинигэтигэр эмиэ үлэлэспит киһи. Ону кини куруук наһаа улахан баҕа санаата балаҕаннаныан баҕарар этэ. Ону баар ото тыыннаардаан ону кыайан олоххо киллэрбэтэхпит. Ону ити эдьиийэ Бережнева Матрена Федотовнаҕа тэлгэһэтигэр балаҕан туппуттарыгар бара хонон кэлэн баран наһаа ымсыыран кэлбитэ олох просто ол балаҕан киниэхэ наһаа улахан впечатление хаалларбыта. Оннуттан ону биһиттэн ол кини бэйэтин баар кэмигэр кыайан оҥорботох буоллахпыт. Ону бу тоҕуһун сааһыгар аналлаах мероприятиеларга онно киирэммит бу оҕолоро бары оттон күүспүтүн холбоон уонна бу хаам улахан оттон үлэтин бу күтүөппүт бырайыагыттан хаалаан Григорий Семенович оҥорбута. Бүгүҥҥү бырааһынньыгынан Григорий Семеновиһы тутуу үлэһиттэрин күнүнэн ис сүрэхпититтэн эҕэрдэлиибит. Уһун дьоллоох олоҕу баҕарабыт, доруобуйаны уонна бу дьэ бу балаҕаҥҥын хайдах туппутун туһунан сиһилии кэпсиэҥ. Это Мария Петровна балаҕаҥҥа баҕарбыта ырааппыта дьиҥэр. Ону то үлэлии-хамсыы сылдьан соло да суох курдук этэ Онон атан-атан кэлин дьэ давай аатар туох буолтун кэннэ тутуох балаҕан тутуохха диэн былааннаан манна дьиҥэр иһирэ бу туох баҕайы убаҕас баҕайы иһирдээх. Ол иһин кумах кута түһэн баран биһиги туоҕу полистирол тэлгээбиппит 5 сантиметрдаах муостата арыый ичигэс буоллун диэн уонна күһүн хаас хойуккааҥҥа дылы муоста ичигэс буолуо диэн. Ону 5 сантиметрдаах полистирол тэлгээн баран ол үрдүгэр бу бурууһу ууран киирэн барбыппыт. Туох да лёжката онто-манта Инньэ бурууһу нан бу примерно бачча үрдүгү таһааран бараммыт үөһээттин хаптаһынынан сорокуопканан кэчигирэппиппит эн балаҕаҥҥа майгынныыр буоллун диэн. Оттон оччолорго уонна туоҕа олох былыргылыы тутуохха сөп этэ эрээри үлэтэ элбэҕэ бэрт бу мас киллэрэн ону хайытан тутуохха иһин сөп этэ буоллаҕа олох олох былыргылыы. Онон бу бириэмэ туохтаан билиҥҥи бириэмэҕэ барыта современнай аныгылыы оҕус буолар өссө уларыйан иһиэ буоллаҕа дии. Ити уруйаннар иҥин киэннэрэ барыта атын-атын тутуулара. Холобур ити өрүс уҥуоргу уруйуоттар киэннэ муннуга киириилээх маннык бурууһунай ити билигин тутар буоллулар. Урут да оннук туталлара эбитэ буолла. Оттон Хунтаар уруйуоттарыгар муннугун киллэрбэттэр муннуга ити хотон муннугун курдук отто бу маннык өйөннөрөн оннук туот. Уонна то аныгы тутуу буоламман муосталаах буоллун диэн муостата суох буоллай үрүҥ баҕайы буолааччы аҕайын. Уонна то кыһыҥҥы өттүгэр ол тымныыта чуолкай. Только ол туох тыллар этэ хатыргы тэлгэтэллэр этэ. Били уонна дьэ талах минньигинэн уу ибиирэ ибиирэттэн харбыыр буоллахтара дии. Уонна сууйугун диэн суох оччолорго. Уонна то оччолорго кыдьаҕас оҕонньоттор эмээхиттэр муостаҕа иһиллии быһыдьар буолаллар этэ. Кыра оҕо баар буолтун кэннэ ол дьахталлар кыыһыраннар игин оҕонньотторун оттон дьаһайаннар, дьарыйаннар иһиллээбэт хаахтаабат буолбуттар. Оннук уонна тутуутун оннук бу манааҥы да 15-тээх буруус этэ. Отто ити сорокуопка истиэнэ манна изоверынан утеплить гыммыппыт уонна таһыттан ити арый хайдаары мас көстүүлээх буоллун диэн сайдимнат саайбыппыт. Уонна то үрдэ обычно билигин туох чэпчэки опилканы туохтаан баран. Ону билигин бары да буруус төгүрүк маһынан туттуохха сөп. Холобурун хатырыгын эрэ хатырыктаан, мутугун ыраастаан баран оҕонума үлэтэ наһаа ыарахан, наһаа бириэмэлээх, наһаа ороскуоттаах буоллаҕа дии. Оннук оннук Уонна билиҥҥи кэмҥэ билигин мас арааһа уже бэлэм бар. Барыта дьиҥэр материал барыта баар. Наһаа ороскуоттаах. Аныгы материал уонна туһанар. Биота бу чэпчэкитинэн бардахпыт дии. Түргэнник уонна баар материалынан туттаххуохха диэн. Уонна бу оһоҕун игин бэйэм туохтаабытым. Это угунаммаан билигин көрдөххө хин биир сыыһа-халты алҕас баһаам эбит ону көрөҕүн. Тааннык гыммаккабын диэн буолар. Ону это биир племянникпынаан ити топпуппут көмүлүөгүн кытары типилиитэ о күһүн хаас суохтаатахтарына уоттанан ас-үөл ылыттыахтара диэн токкуйдаан. Хас сыллаахха тутуллубутай? 4 сыл буолла буолла. 18 сыллаахха да? Мария Петровна Тоҕуһуона этэ тоҕуһуона ол арый да кэнниттэн арый да кэнник оҕус Манна начаас туппуппут манна ыалларбыт табаарыстарбыт Хаттыыраптар уол Хаттыырап Славка уолунаан Андрейдыын кэлэн көмөлөспүтэ күүс өттүгэр ото уонна манна племянниктарбыт атаҕа диэбэҕэ буолуу буоллаҕа дии Ким хололоох барыта бары кэлэн бары хололоох барыта билигин ото бу ис туругун тутан олорооччулар хайылааччылар Мария Петровна Эмма Ксенофонтовна кытары Парасковья Парасковья Ксенофонтовна көрөн харайан олороллор. Сайын аайы мына. Кыһын хатанар, күһүн хаасал племянниктар манна тыаҕа хаалана инта харгыннахтарына манна кэлэн хоноллор. Үчүгэй дииллэрди. Полистирол тэлгэммитэ үчүгэй таапачканна сылдьабыт аллараттан тымныы буолбатах дуо диэбит һуох дэһэллэр. Алтынньыга иһин кэлэннэр күһүн алтынньы бүтүн хоноллор буолар. Хоноллор. Аны күһүн саас Саас эмиэ саас эмиэ эрдэ баҕайыттан тахсаннар манна хардаахтан Билиҥҥи бириэмэҕэ оттон ыал билигин үксэ даҕаны баҕарар буолла. Маҥнайгытынан ити холобур кыһыҥҥы аан тымныыга уот да гаас таһабыллан хаалла биһи таракаан курдук тоҥуох курдукпут толкуйдаан көрдөххө. Оннук Оо, онон эмиэ кылаас гына оҥоро сатыахха наада кыалларынан. Онтон төһөтүн да иһин үйэлээх буоллаҕа дии. Уоннаттан били урут холоднай тымныы иһэр били аҕатантан куттан дэриэбинэ аайы убежище баар буолар этэ дии. Аатын бэйэбит бэйэбитин дьаһанан көрүөхпүт этэ инньэ Антон аварийный момент антон улахан выручка буолар дьэ. Бу оһоххут көмүлүөк курдук уонна бу саҥалыы плиталаах бу ас күөстэнэр Кыбытарга гынар. Оннук. Уонна тобода тардан, онон манал туохтаан бу лаахтаан игиннээн, пропиткалаан, оччоҕуна арыы хибиэһэ көрүҥүн тутан турар. Сайынын манна чэйдии тигиннии Ата бары Ата манна холобур манна ыһыахха туохтаабыппыт. Ыһыах кэмигэр бары түмсэ түстэххэ. Особенно били ковид саҕана ыһыах буолбат кэмигэр манна бэйэбит ыһыахта. Оҕолору сиэннэри Бу дьиэ ойоҕоһугар биир ыалы Эдэр дьон ыал гыммыппыт. Манна сыбаайбалаабыттара. Оннуттан эмиэ оттон-маттан дьон кэллэҕинэ көрдөрөбүт. Урут дьоммут олорбут сириттэн кэлэллэр интэриэһиргээн кэлиэхпит да дииллэр. Оннуттан бу оскуоланы кытта эмиэ күһүн манна оҕолор Турция кэлиэхтээхтэр. Оннуттан Кэлэр ыччаттар эмиэ. Онон Тулагы эмиэ оскуола уонна бу кулууп өттүттэн барытыттан интэриэс баар диэн тохтуубут нэһилиэнньэ Кэлэн көрүөхпүтүн баҕарабыт диэн маны Тулагы иһигэр дьоннор эмиэ көрбөтөх дьоннор баҕанааларын этэллэр. Онтон мантан хомуһан дьэ Петровна туттубут малын, онтон мантан хомуһа атыыбыт. Оттон маҥнай утааҕы музей туох маннык туохтаахпыт дии санаабаппын. Оҕолор ыссан тарҕанан хааллаҕа. Билигин онтубутун төттөрү хомуйа сатаан. Урукку маллыгым бу былыргы ыскаабы былырын Сунтаартан бу Григорий Семенович аҕата оҥорбут ыскаабын Сунтаартан аҕалбыппыт. Ыскаап кыайан манна булбаккабыт. Урут баары манна ыскаап, ону мин баһаар буолбут урмайбыта. Умайан хаалла, урукку маллары барта умайан хаалла. Ону былырын хаас бараммыт. Оччоҕуна инники сылгы тигин диэн манна кыра кыра музей оҥорор баҕа санаалаах. Ийэбит аатын үйэтитэргэ үлэлээри. Оннуттан уопсайынан саха балаҕана саха бэйэбит төрүт культурабыт буолла. Ол онно тэнни бу нэһилиэк иһигэр ити дьон туттар буолбутун аһаа үчүгэй. Оны эдэр дьон уже билигин билэллэр бу бэйэбит төрүт диэбит диэн бу балаҕан диэн. Ити көннөрү да турдаҕына иһин биир эдэр ыччат, эдэр дьон, оҕо, сиэн бары ону иҥэринэн кэбиһэллэр. Онон балаҕан суолтата улахан дии саныыбын. Ону билигин уонна эдэр ыччат эмиэ туттар буолан туттар буолан Ити эдэр ыччат ити чааһыгар олох үчүгэй дьэ киһи үөрэр. Уолаттар билин хонон эмиэ биллилэр аманы үчүгэй эбит диэннэр. Ити эргиллэр оҕолор уолаттар. Холобур, күнэ манна орону бэйэтигэр баар, оһоҕо итинник баар. Уонна кэллик да дьыл ханнык да кэмигэр кэллэхтэринэ уоттарын оттоннор уза һылыта охсон манна то чэйдээн игин хонон ааһалларын сөбүлүүллэр олох үчүгэй эбит диэн буолла. Икки миэтэрэлээх кэтиттээх ороҥҥо үҥкүрүйэ сытар курдук буолла. Манна таҥаскын таттыҥ даҕаны утуйар буурут дьон наар таҥаһын хомуйар этэ буолла. Билигин ити ороҥҥо ыһыппытын курдук ыта. Ону оҕолор билигин ити билбэттэр, билигин дьэ маннык баарын бу сэргээтилэр. Дьиэни маны орон киирэн туруох курдук ханыыллар була Билин бэйэтэ оронноох олорорго ыныскамыйка курдук олороҕун. Саха балаҕана наһаа үчүгэй бу практичный функциональный баҕайы дии. Кыра баайы болуоссут курдук только туох бар оронуҥ таҥаһыҥ барыта ханна эрэ батар сирдээх, иһит-хомуос барыта анал миэстэлээх. Бэйэбит бу ыарахан климакка норуоппут наһаа муударайдык дьаһанан дьиэ тугун оҥорбуттар эбит диэххэ сөп. Үлүгэрдээх тымныы дойдуга. Оччотооҕу бириэмэлэргэ уонна дьонун кыаҕа да тиийбэт. Алааһынан олороллор бары. Хаһаайын чугас миэстэ булан баран, ойуура чугас мастаах сири көрөн баран онно туттар буол куулаҕа иргэн. Ол иһин холобур биир киһи үлэлииригэр хөп материалынан дьэ маннык титириги кэрдэн ханнынан таһар буолла оҕустаах ыалыҥ аҕыйах буолуо дии ол иһин оннук тутта тохтоотохторо дии олохтоотохторо дии быйыл Һунтаарга бара сылдьаммыт мин ийэм эмиэ сэрии нологуһу ыйаагыннаан баран кэлин эбиэт сэкиритээрдээбитэ ол иһин маама куруук кэпсиир этэ Петровна Дьэ налоговой ааҕыннаабытым, оннук сылдьар этим, маннык сылдьар этим диэн кэпсиир этэ. Ол иһин туохтаан эргэ хакваяс буламмын туутун илдьэ кэллибит. Бадаа кинини да туттубут буолуохтаах диэн. Оттон ол мамабыт тугун баҕатын толордубут урут эдэр эдэр буоламмыт били бэйэбит олохпутун оҥосто сатыыбыт бэйэбит проблемабыт элбэх оҕолор улаатан эрэллэр Баҕарбыппыт да иһин материально да кыаттарбат этэ, бириэмэ да суох этэ. Ону Былаас уларыйыыта, олох уларыйыыта бытаарда кэбиспитэ. Онон дьэ оһуох да буолтун кэннэ диэммит, оҕолор хатааттар ол ийэбит туһунан өйдөбүнньүк буоллун диэн. Оннотон ити куорат оскуолалары ити тахса сылдьаары гыналлар манна көрө биллэр оҕолорго били познавательный билэллэригэр хаха дьиэтин уотун балаҕанын диэн билэллэригэр. Ону манна тахсан сылдьыахтарын баҕараллар. Ону да сентябрьтан ылатын балаҕан ыйыттан быйыл хас да оскуола кэлэ сылдьаары гыналлар быһыылаах. Наалар эмиэ. Ол онно ити бэлэмнэнэн кыратык эмиэ уһугуна тараана өрө тардында түһүөхпүт этарыйда абырахтыахпыт деген этэ дии сылдьабыт. Оннуктан манна ол ити маннааҕы табаарыспыт ол Вячеслав Михайлович Хатыров уолан улахан уол Андрей көмөлөһөннөр хааланыытыттан бүтүөр дылы көмөлөстүлэр хаамай постоянно уонна ким ол ити балтыбыт Ульяна Ксенофонтовна ол ол Егорка Егор Эверстов эмиэ отоһололоох буолан олох бу хаамай тутуу постоянно үлэлэспит кини уонна бары оҕолор бары Поповтар, Розаннар, ол Яковлевтар бары кэлэ-кэлэ туох баар оҕолор бары манна көмөлөһөн ким хайдах өрүүрүнэн, ким хайдах тугу хатыырынан илии-атах буола сатаабыттара. Ону хайдах хатыырбытынан оҥордубут, ото ону дьон бэйэтэ хайдах ханыырынан ханыахтара буоллаҕа дии. Биһи бэйэбит маннык буоллун диэн. Ону баҕабыт барыта туолан хитэри буоллар өссө үчүгэй буолуохта. Арыый да бытаан оҕоспут да буоллар ничего. Маннык. Дириҥ, интэриэһинэй кэпсээҥҥит иһин олор барҕа махталбытын тириэрдэбит. Бу Евдокия Ксенофонтовна, Мария Ксенофонтовна уонна саамай тутаах киһиэхэ Григорий Семеновичка махтал. Махтал. Бэйэҕит интэриэһиргээбиккитигэр бэйэҕитигэр махтал. Эһиэхэ махтал үлэҕитигэр ситиһии, элбэх маннык үчүгэй передачаны оҥорон иһиҥ. Передачаларгыт үчүгэйдэр. Нэһилиэк олоҕун сырдатаргыт наһаа үчүгэй. Наһаа үчүгэй. Биһиги бүгүн бу кэрэ көстүүлээх балаҕан хаһаайыныгар, мас ууһугар, норуот маастарыгар Василий Парфеньевич Степановка ыалдьыттыы кэлэн турабыт. Баһаалыста биһиэхэ кыратык кылгастык бэйэҕин билиһиннэриэн дуо? Бэйэм Сунтаардан төрүттээхпин. Сиэ диэн бөһүөлэктэн 5 сыл буолла манна Тулуга кэлэн олохсуйбуппут. Биһиги оҕолорбут кыраларына үөрэттэрэ куораттан чугас буолуо диэммит кэлэн олохсуйдубут. Онтон билигин пока бу тиэргэн эдийбит дачатыгар тиэргэн олорор дьиэтигэр билигин уонна бу хаҥа дьиэ тутта сылдьабыт. Бу балаҕан туттубутун Бу бэйэн илиигинэн 2 тыһыынча 2 тыһыынча сылга быһыылаабыт. Манна кырдьаҕастарга бастаан өһүө түһэртээппит, туохха түһэрдэхпит. Бастаан алта туох туруордубут өһүөлэрин туохтарын остолболорун. Онно манна кырдьаҕастар бу ыыттыахха диэн ол манна билигин Дьаакыбылап Григорий Семенович билэргэ буолатылыгыла. Ол кинини алгыстатаан иһин уонна Борис Матвеевич диэн Дьүгүөрэп диэн Мунтаартан кэлэ сылдьар кырдьаҕаһын алгыстатан ол хүдьүүстэрин туруортааппыт. Барыта сиэрин-туомун тутуһан. Аһаа, сиэр-туом тутуһан иннэн эһиги бастаан түһэрэ туохтуурбу. Балаҕан дьиҥнээҕи ол күн таккыытын диэки буолуохтааҕына, ону буоллаан ол алгыырбытыгар буоллаан бу ааны буолан бүттүө турбуппа. Ону би киирэр боруотабыт, калиткабыт ыалдьыттар кэлэһийдэр ол өттүттэн буолан аалар. Ону ол алгыстыырбытыгар эмиэ охтутарбытыгар иһин бартан туохтаахпыт. Оннук гыннар эбит бу диэки буолар иһин диэн. Хадакки ол киирэ туохха кэниэнэн туруоҕа. Ол буруота ыалдьытта кэлэ кэннинэн турбаппаан, ол иһин ити кадмыны кыһыҕырыйан турбут. Дуону киирэн дьиэттэн киирэргэ тахарга дии. Туох бу тутуутта полусфера диэн ити былаахла маннык бэлэм туохтарынан таҥыллан оҥоһуллубута истиэнэлэрэ. Бэлэм материал. Аха. Атылаһан диye. Аха. Ото ти ааныгар ити туох билити? Эти харысхал ыал семья харысхала диэн бэйэм фанеранан быһабын, дьарыгырабын. Ону оҥорбутум ити. Тааны иин бэйэм оҥоро сатаабытым. Иһигэр киирэн көрөбүт дуу? Хас да хастааҕый бу балаҕан? Бу балаҕанын мин бастаан акылаатын түһэрэргэ муостатын уоттаан баран маскынан уоттаан 5 5 остолботонтон 5 4 гыммытым. Была остолботтон остолбоҕо иигэр маннык кыра туохтаах буоллун, инньэ туохтаах буоллун диэн бүттүн кыччатыннан бүт. Бу муостатын туох алта да алта ону муоста оҥордоҕун ото полусфераны тутан иҥиннэн. Төһө төһө өр туппуккутуй ол 2000 Ону ол үс түөрт үс буолан иҥин уолум кэлэн көмөлөспүтэ уолум тутууга сыһыаннаах тутууга үлэлиир ол. Билигин куоракка прораб сылдьар. Атын Ол төһө буоллум дьэ наһаа ый буолбатаҕа буолуохта. Материалыгар эрэ. Материалы бэлэм буолан таҥааһын бу. Уонна ис өттүгүн барыта иһитэн турар. Ис өттө иһиттэн пока истиэхтээх, мечта элбэхтэҕин ити. Өссө, өссө даҕаны тупсарыллыахтаах. Иһин киирэн көрөбүт дуу? Тыый, олох просто кэрэ көстүүлээх, олох сахалыы тыыннаах балаҕан иһигэр киирэн кэллибит, көмүлүөк оһох бу аттыгар кэлэн турабыт. Туох сыаллаах, санаалаах бу дьэ бу балаҕаны тутуппут? Аны били балаҕан диэн билигин уже эдэр ыччаты оҕолору били урукку тыыҥҥа диэбит курдук онно били тардыстыннар диэн Өбүгэлэр Өбүгэлэр үгэстэрэ холобур көмүлүөк оһоҕун диэни билбэттэр ба билигин аныгы оҕолорун. Ону көмүлүөк хайдаҕын, игинин, балаҕан туоҕун диэн былыр хайдах олорбуттарын иһин кинилэр оччомаала туохтара чугуһуур буолла оҕолор билэллэр билиилэр көрдөхтөрүнэ туттахтарынан билиҥҥи оҕолор этэргэ дылы ыстаатахтарына диэбит курдук тутан көрдөхтөрүнэ истэн чугаһыыллар баччаҕа туохтара киирэр ба Оннук бу балаҕан уонна бу хайын итии буолбатын диэн бу иһинэн эмиэ полусфералаабытым ээ. Быккардыар балааны буоллаҕынан пенофоллаах барыта тулата. Били хайын күн көрдөөн аҥардас туох буолла итии баа буолар буоллаҕа ол иһин ону били кылабачыгас туох хараҕыт ону полусфераны барытын билбитим. Онтон бастаан иситтэн Онтон тас өттүн икки полусфераны мардаан. Ол аата итиини киллэрбэт итиини таһаарбат диэн да итиини киллэрбэт диэн буолар. Уонна бу үөһэттэн күн тыктаҕын итии баа буолуо диэн эми үөһэттиэми полусфералаах эмиэ. Ээ туохтаах, пенофоллаах около бу булаахылар үрдүлэринэн баар. Ол тэргээн обрисовка оҥорон баран профилистээбитим. Оннук арый өрүү Күһүн хойукка туохтан олоруллар? Уонна бу манна хайынын олох тахсан олороҕут. Аа хайын олор манна тоҕус толор буолаллар аа. Бу наһаа үчүгэй бу туос оҥоһуктар бааллар эбит. Бу бэйэм оҥоһуктаабыт оҥоһуктарбын манна аҕалан ууран туран. Бу остуолуну эмиэ урут сүүрбэччэ сыллааҕыта оҥорбутун турар аҕалан туруорум. Бу баҕайы хонуктаата оҥордум эмиэ хахалыы остуолуну. Аха. Балааҥҥа хахалыы остуол барыта баар буолуохтаах итиэхтээх буолуон ити. Бу үчүгэй киэргэл Эти фанеранан быһан оҥортуубун. Уонна бу нааралаталаабытым. Аһыллаллар бу нааралара. Аһыллаллар да. Аха, хостуо барыта манна аһыллан. Иһигэр онну маны бар симиэххэ һэ бу. Маннык аһыллаллар. Уонна онтум таҥастарын онтуларым онтон уурдуннар диэн туохтаталаабытым. Бу былыргы кэннэрэ дьоннорун кэннэрэ тураллар олох былыргы турар. Оны ити кириэстээн дьаһаллар. Онтон бу Ол иһин бу хаххалыы туохтаан иһин бартын. Василий Парфеньевич уонна бу билигин эдэр ыалларга туох сүбэни биэриэххин сөбүй? Наһаа сөбүлээн туттар буолан эрэллэр саха балаҕан. Билигин аныгы ыччаттар аныгы дьоннор билигин балаҕаннарын араастык тутталлар. Үксүгэр финанс өттүнэн туохтааннар ити тутталлар. Э бу полушерин алах бу. Онон круглян анна суорун тутталлар. Былахыннан аны Материалын материалларын бэйэлэри саҥалыы хоҕустук, аныгылыы хоҕустук да туттуохтарын сөп. Бас туох-туох наада. Хаҕылыах наада. Баҕана. Оо, хыаналаах хаччылаан дьиһирдибэккэ маннык. Биир холорун маһын оҥордуҥнар туохтаах киэнэ бэйэтэ бэйэтиттэн таххан иһэр. Онно 210 күнүнэн диэн буолбатах ба. Кыргыралаах итирэн дааса буолтар Улаата баҕана. Баҕардахпына. Барыта баар буолар. Биһиги Сырдаах бөһүөлэгин бу Кумахтаах оройуонугар кэлэн турабыт. Манна бу кэрэ баҕайы көстүүлээх эмиэ саҥа балаҕан тутуллан эрэр эбит. Бу кинилэр бу балаҕан хаһаайыттара Федор Ильич уонна Светлана Лена Семеновна Поповтар. Бу кинилэр биһигини кинилэр үлэлии сылдьаллар. Билигин буоллаҕына биһигини үөрэ-көтө кинилэр ийэлэрэ көрүстэ. Сусанна Денисовна баһаалыста киниттэн ыйыталаһыаххайын бу туох сыаллаах былааннаах бу эдэр ыал балаҕан туттан эрэллэр. Ата киһи бу саха буолан сандааран, киһи буолан килбэйэн, бэйэҥ төрүт культураҕын, тылгын-өскүн, туттар тэрилгин, малгын, таҥаскын, аскын барытын хахалыы сиэрдээх-туомнаах буолуохтааххын диэн мин бу оҕолорбун иитэлээбитим. Уонна быһаас эппитим, оо дьэ, балаҕаннаах киһи наһаа үчүгэй буолуо этэ, мин эһиэхэ күһүн консервация астыырбар бу дьиэҕит итийиэ суох этэ, саас буоллаҕына эмиэ дьиэҕит итийбэтин курдук сальтисон, холодец оҥорорбор үчүгэй буолуо этэ диэн. Дьигинэн итинниктэри астыырбын сөбүлүүбүн, тоҕо диэтэххэ күтүөтүм сөбүлүүр. Ол иһин да били күтүөппүн туох үчүгэй аһа күндүлээрибин ити консервацияларбын сальтисоннарбын диэн ол уонна то мин ити оҕолорбун саха бэйэм дьигинэн ньууча дойдутугар улааппытым татаардар ньуучалар ортолоругар ахсыс кылааска диэри туох хахалыы билбэт этим хатаан аахпат этим онтон бэйэм дьэ ити хахалыы ааҕан уонна киһи саха буоларын быһыытынан төһө да ньуучалыы иитилин ду хайдах ду хайдары онно өйгөр санааҕар һин бир хааҥҥар ол олоҕур хайдар эбит онтуган ханнык эрэ кэмҥэ һин бир тахсан кэлэр эбит ааһа тахсан кэлэр эбит ол иһин дети оҕолорбун бэйэм тойуктуур этим ыллыыр этим аха кыратык хомуска оонньуур этим онтон доруобуйа сарбыйыллан ыллаабат да буолбутум онно кыайан тойуктаабат буолбутум от ол оннугар ити кыра кыыһым былырыын саха таҥаһыгар бастакы миэстэни ылбыта быйыл эмиэ саха таҥаһыгар ити барыта мин күһэйэн үөрэтэн киһи сахалыы таҥныахтаах сахалыы таҥнаһа дьон наһаа үчүгэй иҥин өйө ойуута кэрэтэ наһаа үчүгэй кыралаан иистэнэбин кыралаан иистэнэбин уонна ити оҕолорбор сиэннэрбэр били ковид кэмигэр били туох онлайн конкурс буолбута дии онно буоллаҕа били иһитигэр диэн конкурс буолбута ону Кыыһым холото суох сылдьыбыта гынан баран дьэ кытын да кытын диэмин күһэйэммин кытыннарбытым сахалыы таҥас кэтэн остуолун барытын сахалыы иһити бэлэмнээн но онно барытын олох күргүөмнээн били элбэх иһити уурбатаҕа именно били эбиэт аһылыга ону Чорон 21 века диэн фирма иһитэ биһиэхэ үстүү атахтаах иһиттэр бааллар этэ ону көстөрүүлэ сахалыы көмүлүөк киэнэ ону Поповтар дьиэ кэргэттэрэ ити Чорон 21 века салайаллар ду хайдах ду ол хайа биһи иһиппит турар диэннэр ону мин этибин дьараас да эни кинилэр иһиттэрэ туран кинилэр фирмаларын иһитэ турар буолан эмпиэровай ыллыҥ быһыылаах диэбитим уонна наһаа үчүгэй хахалыы иһит бэлэхтээбиттэр олох сервиз салатовай өҥнөөх уонна ити кыра кыыспын буола ыллаа диэммин бэйэм хакаастаабыт ырыаларбын мааматыгар били баҕа санаатын толороору ыллыыр этэ. Ол иһин кулуупка эмиэ нет да нет ыллыыр уонна били эмиэ күһэйэммин Алаас Хотуна диэн куонкуруска эмиэ күүспүнэн кытыннарбытым. Эмиэ бэйэҥ тылгын-өскүн дьоҥҥо биллэриэххэ наада ыллыыргын киһи бэйэтин талаанын дьоҥҥо көрдөрөн иһиэхтээх. Аһа ол эн оҕолор иҥин булаатын эрэ көлүөнэлэр иҥин көрөн-истэн эмиэ биһиги турут суруга-бичигэ уох аҕалар этибит буоллаа дии. Уостан уоска кэлэн испит ити олоҥхолоро, ити тойуктара, ити таҥастара, ити мындыр баҕайы таҥастара ити тиийэн кэлэн дьэ биһиги онон үтүктэн эбии сайыннаран дети олордохпут үһү дьон хараҕар бу аан дойдуга барытыгар тахсан оны ити Михаил Ефимович Николаев ити олоҥхо тематын дети төрүттээн улуустарга били ыһыахтар бараллар дьитин наһаа киэҥ далааһыннаахтык аан дойдуттан бартан кэлэн биһирээн ити олоҥхобут ити хомуспут ити тойукпут барыта аха барыта олох киһи рекордов киирдэҕэ дии аха онон наһаа үчүгэй ити дьон истэрэ көрөрө биһириирэ итинник биһиги бу культурабытын тылбытын өспүтүн сиэрбитин туоммутун уонна малбытын тэрилбитин аспытын барытын хинни сырдата сылдьыахтаахпыт көлүөнэттэн көлүөнэҕэ биэрэниэхтээхпит диибин Вот. Оннук дьэ онно сирдэтэн дьэ бу кэлэн бу саха балаҕанын дьэ туттардым. Улахан уолум истээттэҕинэ бу ити кыра диэн эми улахан уолум бэйэтин холонон көрбүтэ. Бу эмиэ бастакы холонооһуна. Аха, хайда эрэ эттим да бэйэтэ бартын тутан хайаан ситэрэн иһэр уола. Вот. Вот оннук. Киһи бэйэтэ тутан хабан Ону манна этэр, мама манна өссө итэҕэһим быһаҕым элбэх эбит диир. Билин иккистээн балаҕан туттахпына дьэ баша тупсаҕай буолар буолуо диир. Итиннигити үөрэнэн иһэллэр. Аха. Оччоҕуна бу ийэлэрин баҕа санаатын толорон Аха. Леналаах Федор Бу балаҕан кинилэр үптээннэр улахан уолум буолла илиитинэн. Илиитинэн. Наһаа үчүгэй олох этэргэ Баһаалыста киирэҕит да. Сөрүүн Аха. ас астыыргар Аха. Аха, баһаалыста киирэхай. Дьэ, манна киирэргитигэр баҕа санааҕытын бэйэҕитигэр санааҕытыгар этэн барааҥҥыт бу чуораанчыгы тыаһатаарыҥ. Аха, оччоҕуна мин эһигитини алака-чалака, алам-чалам диибин. Үтүө күн сыламынан баһаалыста киирэн ыалдьыттаан. Ону баҕа санаабытын бэйэбит эһиэхэ анаан этим. Бэйэҕитигэр да этиҥ, бу балаҕаҥҥа да аха этиҥ. Главное, үчүгэйи, кэрэни, кэскиллээҕи этэҕит буолла. Алака-чалака. Аха. Алам-чалам. Аха. Алака-чалака, алам-чалам. Үтүө күн сыламына. Вот. Тете бу туох оһоҕум игин бу избиэскэлэнэ илик. Били дьэ били халадьыаһым дьэ били сальтисоным оһоҕо бу турар. Турар уонна тыбы иһигитини как хаҕа киһитэ буоларын быһыытынан эһиэхэ бу амтаннаах алаадьыннан эһиэхэ амсатыахпын баҕарабын уонна бу оҕолорум сүөһүлээхтэр, ынахтаахтар бу сибиэһэй сүөгэй уонна тиэргэнтэн хомуллубут малина барыанньа. Аха, баһаалыста амсайыҥ. Махтал. Ити лоску баар, ити аллара эмиэ баар итинник аха. Амсайык салфетка ити баар. Уонна били хөрүүн утахта иһээриҥ ити туох итии баҕай ити баһаалыста эһиги эмиэ манна амсайаарыҥ. Мантан хойбут уута куттаҥҥыт. Манна салгыы кэпсээн иһиэ. Мин буоллаҕына то бэйэм үрбөй сааспыттан ыла кэргэним кадровый бутчут буолан хайыыр этим. Түүлээҕинэн иистэнэбин. Холобура хас биирдии киһи бэйэтэ туох эрэ маннык анал дьарыктаах. Ким эрэ туоһунан занимайся гынар, ким эрэ ити таҥаһынан кыбытыгынан тигэр, ким эрэ таҥас иистэнэр, сахалыы таҥас тигэр батта. Оттон мин буола түүлээҕинэн үксүн сарыы сарыылааммын этэрбэс тигэр этим, үтүлүк тигэр этим уонна түүлээх бэргэһэлэри, унтуулары, түнэ этэрбэстэри тигэр этим. Ол кэргэним били тайах или кулааһай бултаан кэллэҕинэ ону таҥастааммын, хатараммын, кыһахтааммын, талкыга имитэммин, онтон дьэ быһаммын оннук тигэттиир этим. Оттон бу билигин пенсияҕа тахсам тахсыбытым 17 сыл буолла уже хеттуончабын туоларым 200 сыл хаалла. Туох бэргэһэ тигэ үөрэнним. Вот хаҥа үөрэнэн эрэбин. Түүлээх бэргэһэ уонна түүлээх сахалары эҥин киистэн, саһылтан, кырсаттан барытыттан бэйэм имитэбин, уруккаттан мин итинник түүлээҕи имитэбин. Уонна өссө биир баҕа санаам диэн ити кыбытык маннык били сахалыы көбүөрдэри тигэттиэхпин баҕарабын. Суппун хонбоҕум успутум, онтуйдубун көтүртээбитим. Ити бүгүн иннэ бэҕэһээ бүгүн онон дьарыгыра олоробун ити. Аха. Отто бу буолла урут просто били түүлээҕинэн иистэн олороммун хайда эрэ киһи кута сүрэ били туох эрэ эн баҕа санааҥ кэрэҕэ угуйуллар. Батта киһи хараҕа сөбүлээн көрөрө кэрэ диэбиккэ дылы. Вот ону бу мантык бэйэбин холонон көрбүтүм таҥаһа той кыайан платьен тикпэппин ээ. Таҥаһа той. Ону бу болу бу бастакы таҥастарым диэххэ наада. Аха. Ону бу, конечно, еще бүтэ иликтэр, манна ситэриллэ иликтэр. Вот. Киһи син биир бастаан холонноҕуна эрэ Аха. табыллар буолла. Оннуга. Ити набросоктар диэххэ наада. Манна дьэ били уурталыаҕым ол. Бастакы оҥоһук уонна саамай күндү буолар. Ааһа. Бу бу бу. Маны кыргыттарым олу бирэмэ терапийскэ курдук ыһыаҕаайы сэлибирэтэллэр илдьэ дьалла. Аны сиэннэрбин дьэ манна ыҥыртаан дьэ алаадьылаан кинилэри чаайдатыахтаахпын. Бу бу талахтаах бу подарок. Тааттаттан подарок ыыппыттара. Онон бу Ааһа, талахтаах Тааттаттан талах маннык олоппостору ыыталаабыттара. Оттон мин буоллаҕына ол кэннэ дьэ били тойуктуур, иҥинниир, оһуохайдыыр буолан бараммын уонна дьон сэргэни сырдатарбын сөбүлүүр этим. Именно кырдьаҕастары, кинилэр ыарахан үлэлэрин, хайдах үлэлээн кэлбиттэрин, хайдах эрэйи-муҥу көрбүттэрин игин. Ону буоллаҕына дьэ били от всей души диэн ньуучалыы мин буолла дьоро киэһэ диэн тэрийээччибин. Ону дьэ махтананнар бу миэхэ кырдьаҕастар ити харысхал бэлэхтээбиттэрэ былырыын. Уонна һыллатаайы кэлэҥҥин биһигитини сырдатаҕын игин диэннэр биһигини эн эрэ хайгыыгын, эн эрэ уруйдуугун диэннэр махтананнар бардаҕым аайыннык миэхэ туора хахалыы били билэллэр мин хахарыы хахалыы куттаах туох эмээххин буоларын быһыытынан уонна маннык дэлбиирдэри манна кэлэммин ити күтүөттэрбэр оҥорон бэлэхтэтэлээбитим бу маннык дэлбиирдэри уонна күтүөттэрим быраатыгар бэлэхтээбитим. Уонна кылынан иҥин маннык аты кыралаан хатабын иҥин. Бу буоллаҕына дьигинэн ойуута били биһи эбэҥкиилэр национальнай нэһилиэккэ олоробут эбэҥкиилэри кытта. Ол иһин бу ойуута эбэҥкиилии. Бу сахалыы буолбатах. Ааһа, бу сахалыы буолбатах, бу эбэҥкиилии. Вот оннук. Итинник. Бэйэҕит бэйэҕит Бэйэм бэйэм буоллаҕына туох төрдүнчү сыл библиотечнай системаҕа үлэлээбитим библиотекарынан. Вот уонна то уонна Кыайыы 70 сылыгар эмиэ хайдах эрэ били дьоннорум били ааттарын үйэтитээрибин өбүгэ өбүгэ дьоммор сүгүрүйэ диэн кинигэ таһаарбытым. Онно буолла племяннигым Аргылап Никита Антонович көмөлөспүтэ, маны университекка үлэлии сылдьыбыта. Вот билигин Санкт-Петербурга үлэлии сылдьар. Вот онон кини өҥөтүнэн, көмөтүнэн оннук кинигэ таһаараммын бу ол нэһилиэкпитигэр хаһан артыал, табаарыстыба, колхоз, сопхуос тэриллибитэ, хайдах түмсүбүттэрэ, бөдөҥсөтүү буолбута, ханнык дьоннор үлэлээбиттэрин иин барытын онно киллэрбитим. Онно то хайда эрэ краеведческай соҕус диэн Үлэҕэ дойду сэриитигэр түөрт бырааттыы Кудаайаптар баран бары өлөн хаалбыттарын, ким да төҥнүбэтэҕин иҥин олор ааттарын үйэтитээрибин оннук кинигэ диэн сыаллана даачалаан онно 100 киһи аатын киллэрэбин диэн ол былааным миэнэ туолбута. Инни уонна сирдэр ааттарын, үрэхтэр бастарын игин барытын били кэргэним буччуп буолан оннук сирдэригин умнан кээспэтиннэр диэммин. Вот таһааран турардаахпын аһаа. Итинник. Маны хатын курдук уруһуйдуохтаах этэ. Хатын курдук ойуулаан уонна манна маннык хэбирдэх оҥороору гынар этэ. Онно дьэ били мать дьэ хахалы иһиттэргэ нуурталаар диэн. Ону буолан мин билигин аны туос иһити мунньуохпун баарабын. Ну, туоһунан, конечно, үлэлээбэппин, но боруобалыам да уоҕа, тоҕо диэтэх олус ыарахан. Ини именно олох мындыр тарбахтаах, олох онно дьоҕурдаах дьоннор эрэ таҥастаан иҥиннээн оҥоруохтарын син. Ону мин ол түүлээхпин кытта уонна били сукуналарбын кытта тутустахпына да пока сөп буолуо диибин. Мин туохпар бэйэбэр сөп буолуоҕа. Оннук. Онон киһи саха буолан син биир бэйэҥ тылгын-өскүн бу маннык бу олорор дьиэҕин балаҕаҥҥын барытын тутан оҕолоргор сиэннэргэр хаалар буоллаа дии, кэнчээри ыччаттаргар хаалар буоллаа дии. Ол иһин били кыһаллаһатыгын. Маннык кэрэ көстүүлээх бу балаҕаннары тутан бэйэ аһылыын били сүөһү ииттэн, оҕуруо түүннэрэн, сир аһын бэйэҥ хомуйан, араас моонньоҕон эҥин ити дьөлүһүөн сэбирдэхтэрин хомуйан саха чаай диэбит курдук оннук оҥорон астаан иһэргэ эҥин наһаа үчүгэй этэ. Ити кыра кыыһым хаалыы платьета олус элбэх. Миэхэ эмиэ бэйэбэр хахалы платье араас фасоннаах олус элбэх. Уонна племянницаларым, табаарыстарым бары уус-уран тарбахтаахтар, биисэринэн дьарыгыраллар, сутааһынан иҥин дьарыгыраллар. Араас илин кэбиһэрдэр иҥин миэхэ бэлэхтэтэлииллэр иҥин дииллэр ытархалын иҥин. Онон туох миигин хайдара үксэ тулалаабыттара инник араас үчүгэйи айар дьоннор. Сусанна Денисовнаҕа улахан махталбыт, сэргэх баайы кэпсээн иһиттибит, билистибит. Аны даҕаны өссө да көрсүөхпүт уонна эһиэхэ доруобуйаны, дьоллоох уһун олоҕу баҕарабыт. Махтал, махтал. Өссө даҕаны көрсүөхпүт. Эһиги бу кэлэ сылдьыбыккытыгар эмиэ улахан махтал. Мин буоллаҕына бу Тулагы Килтиэм ити культура киин үлэһиттэрин бу манна 10 сылы быһа олорорум тухары наһаа да астынным уонна наһаа биһирээтим. Олус элбэх мероприятиены ыытаҕыт. Отой хайдара ис үчүгэй ис хоһоонноох даже бу ковид кэмигэр почти тэрилтэлэр маннык аты культура генера хабыллан олорбут буоллахтарына өһүнэ наһаа эргэх эргэх паатык олох мин барытын тесилдьи гынабына көрөбүн астынабын хас кыттааччыны ханнык мероприятие буоларын барытын ити хоһоон ген кинигэ ааҕыта буоллун ити иһит конкурса буоллун таҥас уруһуй конкурса буоллун барыта итинник прямо энергичнай баатык ити баран иһэрэ үлэҕит прямо ньиргийэ турара олус үчүгэй. Олох үлэ бара турар, мин астынабын. Тоҕо диэтэххэ, мин эмиэ ити культура үлэһиттэригэр сыһыаннаахпын, кинилэргэ олус көмөлөһөр этим. Тоҕо диэтэххэ, культура үлэтэ наһаа ыарахан, хас биирдии киһи быһыытын-таһаатын билиэххэ, кинини көрдөһүөххэ, кини эмиэ үлэһит үлэлээх, дьиэлээх-уоттаах оҕолоох киһи буоллаа дии. Ол быыс-арык булан эмиэ дьэ манна кэлэн ол кыттыыны ылыан наада, концертка кыттыыны ылыан наада эҥин араас ити конкурстарга, мероприятиеларга. Ону хас киһини түмэр инник ыарахан. Уонна бу иһини киэҥ баҕайы диэти. Килдьэм Кангалаас иҥин бу сыырдаах аха, бу кымньыылаах, бу кумахтаах эбилиннэ. Аха, да, радиостанция иҥин. Саталлар кытта кэлин кытта. Уже буолан барда. Сөп, сөп. Олох наһаа үчүгэй хайҕабыл. Ото хитинник баҕарыам этэ. Хитинник үлэҕит олох ньиргийэ турдун, үлэҕит таһаарыылаах, ситиһиилээх буоллун. Онон санааҕытын түһэрбэккэҕит олус, конечно, ыарахаттардаах. Хим биир ола индитин диэки баран иһэргитигэр баҕарабын. Дорооболорун, ким баарый? О, Любовь Михайловна, дорообо. Аа, дьэ кэллибит ээ, эйиэхэ. Уу, сибэкки бэйэтэ олордубуккут Оо, ныргастыкчы. Көрүй. Аа, наачы. Урут Роза ким бөҕөнү олордор этэ. Ээ, олордор этэ. Биһи булланы бу саха балаҕанын туһунан уста сылдьабыт э. Анээн булланы саха балаҕаны туттубутун ыраатты, ыраатты билэбит бэкки дии. Өссө мээнэ туттан сайылыыр эрэ буолбатах. Эн кыстыыгын онно. Кыстыыбын бэйэм оҕотоҕун олоробун. Сахалар былыргы өбүгэлэрбит туохтарын тутуһан оло вообще оло хайлыыр кыстыыр барыта оло олохтоохпут диэ балаҕаннар олороҕун олоробун ол иһин биһи балаҕан туһунан уста сылдьабыт тэлгэһэҕит оло барыта хибикки эбит наһаа үчүгэйди дьэ балаҕаҥын туһунан кэпсээ көрдөр балаҕаммын оттон ото оҕолорго мэһэй буолумаары эрдэ туран наһаа дибдигирэҕин хайыыгын диэннэр ээ чуолах Соҕотоон олоруохха наада эбит диэммин, балаҕан туттуохха диэммин бырааппын көрдөһөммүн бырааппынаан диэки көмөлөөр балаҕан туттубуппут 14 сыллаахха онно туттан бараммын кыһынын киирбитим. Быраатым еще баатын накатнигынан оҥорон биэрбитэ. Уонна оттон өссө тупсарыа эбиппит да ол кыра хамнас сыыһа эн тиийбэтэҕэ оннук гынан төһө кыайарбытынан чоҥорбуппут. Онньо гынан кыстыыбын, онтон туран чэ кэбис наһаа тымныы буолуо диэммин гаас киллэттэрдим, иһиннээтим. Онно хата үлэлиир буоламмын онон айсаа бараммыт. Онон гааһым иһин киирэн иһиннээн муну манна чугас баар буолан түргэн баҕайытык киирбитэ. Инньэ дьэ балаҕаммар олох кыстыыбыт. Кыһын үчүгэй, ичигэс баҕайы. Да кырата муостатына тымныйар гына билигин кэнники үчүгэй буолла. Вот так. Онон оҕолор мэһэйдээбэттэр, сайынын сөрүүн үчүгэй баҕайы. Очоҕуна иһигэр ити газ киирбит диэн улаата батареялаах эбит. Аха, батареялаах, системалаах эбит. Онон били дьэ улахан туох били оһох иһин турбатын диэммин дьэ современная истиэнэ айанар оҥотторбутум өссө аан бастаан. Баран көрөбүт да. Дьэ бардыбыт. Тупсаран инньэ гыммытым. Дьэ киирэн ааһын балаҕаҥҥа сахалыы сиэринэн алаадьыта апсайан. Махтал. Уонна маннаттан эти кыратык сахалы чэйдэтиэххэ хайыахха буоллар. Бу Любовь Михайловна көрүн бу гааһа бу оһоҕо бу турар. Гааһы ыйанар гаас бу турар. Ыйанар гаастаах эбит. Оло миэстэ ылбаат игин диэ. Миэстэ ылбат им буолан ити олен итини оҥостубутум. Остуолбун бу быраатым оҥорбута төкүнүк гына. Уонна бэйэм бу кыратык иистэнэбин, ону бу маннык таҥас ылабын бэйэм тигэттиибит. Хахалыы оҥороммун маннык остуораларым эмиэ хахалыы бу дьүөрэлээн биирдэр. Ону буоллаҕына чэ бэйэм хайда эрэ өйбүнэн маннык остуораларбын тус-туспа оҥортуубун. Оннук гынабын. Хайда эрэ манна көрдөхпүнэ атын, манна көрдөхпүнэ атын диэн. Инньэ гынан итинник оҥоробун, оттон кыралаан иистэнэбин. Аны бэйэм хуорга эйин кыттабын, ыллыыбыт. Онно-манна бартыы сырыттыбыт иин. Аныгылыы сиэрдээх балаҕан телевизордээх, Телевизордээхпин. Иннэ бэйэм ол онно сытабын, ити сахалыы. Өттүттэн кырдьык киһи оҕолортон наһаа ынньанар. Били этэргэ дылы аныгы оҕолор наһаа хойут тураллар, хойут баҕа утуйаллар, инньэ гынан мэһэйдэспэт гына. Ону бэйэм бэйэбэр манна олорон эрэн иистэнэбин, инниибин. Барарбар барабын, кэлэрбэр кэлэбин, били этэргэ да төһө баҕарар утуйар буоллахпына утуйан да турабын. Хойукаан да телевизор да көрүөхпүн сөп. Оннук гынан бэйэм бэйэбэр олорор буоламмын сынньанабын аҕал. Аны ити сылларынан ити аны ити өйдөөммүн дьэ ол символ года диэммин ити ыйаталаан эрэбин. Ааһа. Чоннук. Тоҕо именно балаҕан диэн туттарбыккыный кыра дьиэ буолбакка? Оттон били арыы чэпчэки диэммит. Оннук курдук ханна эрэ дьиэ туттарга өссө элбэх харчы барар буоллаа дии. Ону манна бу учаастак ылан бараммын чэ икки сыл буолан баран биирдэ туттубутум. Ээ ол онтон бэйэм хайда эрэ ол уруккуттан балаҕан туттуом дии саныыр этим. Баҕа санаалаах этим диэ. Баҕа санаалаах этим олох. Ону ол иһин ол баҕа санаабын толороммун астынан олоробун бэйэм бэйэбэр. Аны дьүөгэлэрим да кэлэллэр бараллар балаҕан диэммит балаҕаҥҥа барабыт диэн наар инньэ дииллэр. Балаҕаннаа Люба барабыт дииллэр. Саха киһитэ буоларын быһыытынан диэ. Алыы балаҕан. Төрөөбүт күнүбүн ылааччыбыт бэйэ-бэйэбитигэр ону манна эмиэ бэйэм төрөөбүт күммүн эмиэ балаҕаммар диэн ыҥырабыт. Дьэ оннук уонна улахан тугу кэпсиэхпиний. Постепенно бартын дьиэтийдик атыылаһан иһиннээн арыый улахан эбитэ буоллар манна көмүлүөк оҥостуохпун баҕарбытым манна биир киһи иннэ диэбитэ бу манан муннугунан көмүлүөктэ оҥоруоххун сөп этэ диэбитэ. Дьэ ону хайдах эрэ барыта кыараҕас курдук. Дьэ оттон ол көмүлүөктэммэтим инньэ гынан. Гаас баар буоллаҕына эмиэ туох. Ээ оннук. Ону гаастаахпын диэми. Атын билигин ити арааһынайдаан тутталлар дии. Наһаа үчүгэйдик балаҕаннар. Билигин ити аллараа өттүн маннык бэрэбинэнэн туоратын аллараа туоратын оннук оҥороллор дии. Онтон үөһээ дьэ маннык туохтаан оҥороллор. Ону өйдөөбүтүм була оннукку ыллыахха баар, оннук оҥостубаккабын диибин. Оччо өссө үчүгэй буолуо этэ, били анна көнө буолар буоллаҕа. Дьоно биһи манна били былыргылыы иһин манна били туох оҥоро сатаабатаҕым. Наара. Наара орон иһин диэн. Дьэ онон аныгылыы биир диван бэйэбэр орон эрэ турар. Дьэ оннук да барсыа диэммин. Биир өттүттэн баҕа санаалаахпын. Кырдьык бу балаҕан туттан бары олоруохтарын да сөп этэ. Оһуоба бу саастаах дьоннор кырдьык оҕолортон да сынньаныахтарын сөп уонна сайынын балаҕан наһаа сөрүүн үчүгэй баҕайы. Мин олох сөрүүкүйэбин, олох сынньанабын ахан. Онон балаҕанна туттун, Үчүгэй баҕайытык былыргылыы иһин буолбатах, просто бу бэйэҕит ис санааҕытыттан бу хахалы олоробун, балаҕаҥҥа олоробун диэн үөрэ-көтө олороргут наһаа үчүгэй буолуо этэ диэн. Онон балаҕанда туттун диэн баҕалаахпын. Бэйэбит да дьоннорбут саха быһыытынан диэн. Баҕа санаан тиийдин, дьоҥҥор элбэ сылтан сыл аайы балаҕан туттааччы элбээн истин. Баҕыба.